Вести Дагестан. Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив ФМ тушлий ххавава рахва, Дарбантив тушлий мукьвава урчӀва, Хасавюртрив тушвава цащатӀай зюн салам рашшал. Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программа дачин дурну бурана Рената Саидова. Режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана Сейдхусейнова. Цал кутӀану миву мунния. ХӀакьину шалагу дунъяллий барча дуллалиссар 4-дил 8-дил кьини. Республикалий нинна дур мунин хас дурсса давуртту. ДягӀвилул ветерантурал кьвай тапшур дунни дягӀвилул пахрулул музейра. Дунъялул хаварду. Уттивайннуява цайминнуй хӀартарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал ххалбивгьунния инвестициялул программартӀу кьамул даврил масъала ххалбигьлайсса совещание. Дайдихьулис дунавлул 4-лавгунни бюджет кьамул баву мукьахъ цӀакь дан аьркиншиву гьашину шанна шинай кьамул дурсса инвестициялул программагу. Премьер-министрнал чӀурчӀав дунни хъинну хъирийлавну дуллан аьркиншиву инвестициялул проектруя баму дансса кӀантурдай алапархъанахъисса инсантурал сиягь. Му даву тӀайла дуккан аьркинссар 900 чансса шяраву школа бувну, чӀаххурайсса 900-сса шяраву шамма сменалий 9-ру дарсирдайн заназисса ишру хъахъананшиврул увкунни здунавлул. Республикалул инвестициялул программалия бувсунни Дагъусттан Республикалул экономикалул министр ХӀажи Султановлул. Мунал 4-лавгунни шанна шинайсса программа кьамул даврину чӀун чанну харж хъанахъишиву гьарицагу шинал ми программартӀу кьамул дуллай. Мува масъалалул хӀакъираву ихтилат буллай вице-премьер ХӀажимахӀаммад Хусейновлул бувсунни инвестицияртӀал проектру шаллу давриву аьркиншиву ляккьин мукунсса кьайдарду чиновниктурал цалвалу хӀукму кьулкьуну чудан аьркинссарий проектру хӀукму къакъукьлансса куццуйсса. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал цалчимма заместитель ХӀажимахӀаммад Хусейнов гьурттухьунни 2025-ку шиналнил Дагъусттан Республикалул багьу-бизу ва мягӀишат хьхьичӀунмай баврил проект ххалдигьлайсса Аьрасаттул тарих ритӀисса музейраву тӀайла дурккусса совещаниялий. Микку гьурттухьунни Дагъусттан Республикалул мягӀишат хьхьичӀунмай баврил министерствалул чӀявсса жамаатий советрал шариктал, республикалий машгьурсса экспертал, экономистал, политологтал ва жамаатий вакилтал. Цалчимма вице-премьернал цала ихтилатраву чӀурчӀав дунни му стратегия ххалдигьаврий ца агьаммур масъалану хъанахъишиврий паччахӀлугърал программар давун дахханашиннарду лассаву. ДягӀвилул ветерантурал кьвай тапшур дунни дягӀвилул пахрулул музейран. Кьвайлул сиягьраву дия солдаттурал каска, чӀатӀа, усру, къусру, кружкарду, кӀуллардал луларду ва флягарду. Ми гьарца затку лаьркъуну дур телевидениелул хъирабизултрал отрядирттӀал. Микку гьурттушинна дуллай бия миллатирттӀал политикалул министр Энрик Муслимов, терроризмалущал талатисса гӀилму-практикалул лабораториялул ва вевалил иширттӀал министерствалул вакилтал. Дагъусттаннал мазру ва кӀулшиву ласавривусса миннул биялатӀисса цӀанилусса ккуркий стол тӀайла бувккунни Дагъусттаннал паччахӀлугърал университетраву. Микку гьурттухьунни республикалул лараймур ва данивмур пишалул кӀулшиву дулаврил идарардал преподавательтал, школардал учительтал, Дагъусттан Республикалул миллатирттӀал политикалул министерствалул вакилтал ва мукунма цаймигу. Хьуна бакьаврий чӀурчӀав дунни хӀакьинусса кьининин ита бавкьун бушиврий рахва 8-дийсса 65 экземпляр учебникирдал. ЛивчӀ ми учебникру цӀанасса чӀумал ита бакьин хӀадур буллай буссар. Дагъусттан Республикалул миллатирттӀал политикалул министерствалул пишакар Юсуп ХӀусейновлул чӀурчӀав дунни 4-дил 8-руя баврил гьануну хъанахъишиврий дакӀнихтунусса мазрахсса ччаву. Мунил барашиннанугу хъанахъиссар Дагъусттанная 35 шиннардил хьхьичӀ Турциянавун бивзусса яруссаннал, къумукьнал, лезгияр диаспорарду. ЦӀиксаву шиннардий цала ватанналия архну ялапар хъанай бунугу ми инсантуран цала 4-дил мас хъама бивтун бакъар ва хъинну ххуйну 4-дил 8-дий гъалгъатӀий бур увкунни ХӀусейновлул. 2020-ку шинаяшинмай «Земский доктор» ва «Земский фельдшер» тӀисса программар давун дахханашиннарду ларсун дур. Дагъусттан Республикалул цӀуллусагъшиву руччаврил министр Жамалутдин ХӀажиибрагьимовлул бусаврин бувну, ва шиная тинмай ми программардалу гьурттухьун бюхъяндиссар 50 шинаяр хъунисса пишакар туращакӀу. Мукунма лахъ бувсса районнай зун разихьусса хӀакин турансса харж лугъру. Уттинин хӀакиннан 1 миллион арцу булайсса бивкӀхьурчан, гьашинуния тинмай миннан булландиссар миллион ва бачӀи къуруш арцул. ДягӀнивмур медицинавул зузалтан арултушлай 50 азарда къуруш арцул. КьутӀилин бувну, ми арцула суншиврул хӀакинтал шяраваллал кӀантӀурдай зун аркинссар 8 шинал мутталий. ДакӀнин бутанмул программалин бувну, ларгсса шинал зунтал шяраваллавул лавгун бурзун 220 мукьа хӀакинтал ва ацӀа фельдшер. Программа щирхщидурния шинмай шяраваллаву зун лавгссар 1500 земский доктортал. МахӀачкъалалив ГӀярасаттул тарих ритӀисса тарихрал паркравул аргунни «Сталинград рахлусса талатаву» тӀисса цӀанилусса квест. Микку гьурттухьунни МахӀачкъалалал ва Каспийскаллал школардал дуклакки гӀурчӀру ва вузердал студентал. «Волонтёры Победы» тӀисса региондалисса жамгӀятий сакиншиннарал каялувчий МахӀаммад ХӀусайхановлул чӀурчӀавдунни укунсса акцияртту тӀайла дуклай байбивхьушиври 2016 шинал. Шинай-шинай микку гьуртту хъанахъи миннал ккял хъун хъанай дур ва жагьилтуравгу мукунсса мероприятиярдаву гьуртту хъанансса гъира-шавкь хъун хъанай дур, увкунни ХӀусайхановлул. Унал ялагу чӀурчӀавдунни, вай акциярдайну ялуннанисса никӀран цала вилаятрал тарих кӀул хъанахъишиври ва Ватанналухсса ччавугу хъун хъанахъишиври. «Цасса ГӀярасат» партиялул региондалисса агьалий кьамул байкъатраву инсантал кьамул бунни Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутат ТӀагьир Исмаиловлул. Афганнаву къуллугъ буллай икӀсса кӀилчинмур группалул инвалид Сергей Карсунов увкӀун ия депутатначан цанма инвалидшиврул цалчинмур группа багьлай бушив буслай ва мущаллубан кумаг батӀи. Исмаиловлул бигарбивхьунни цала кумагчинай республикалул МСРН мунил хӀакъиравсса чагъар тӀайла буккан. Къарабудахкентулла райондалисса ГӀагачавул тӀисса шяраваллапар хъанахъисса чӀявусса гӀурчӀу буссанину Сапият Дагирова бувкӀун бия цӀу дагьну ччувччусса къатри цӀула кӀандан кумаг батӀи. Парламентарийнал Къарабудахкентулла райондалул бакӀчинайн гӀурхъун тавакъкъу бунни мунин бюхъайсса кумаг бан. Каспийскалиясса ПатӀимат ГӀавдулмутӀалибова бувкӀун бия Дагъусттаннал паччахӀлугърал технический университетраву дуккаву далирчӀусса цила арснан цӀунилгу миккува дуклансса шартӀрущаллудан кумаг батӀи. ТӀагьир Исмаиловлул му масалащаллубан махъ буллунни. МахӀачкъалаливсса Учхоз райондали ялапар хъанахъисса инсантурал цӀания увкӀун ия Арсен Жамалутдинов миккусса кӀечӀраву канализациялул системащаллудан кумаг батӀи. Депутатнал му ишрал хӀакъиравусса чагъар тӀайла бувкӀунни МахӀачкъалаллал администрациялин. Му кьина депутатнал кьамул бунни цаймигу инсантал ва махъ буллунни цин гӀурппагу микку гьаз бувсса масалардал хъилив цува иза. ХӀакьину шалагу дунияллий барчадуллалиссар ниттил мазурдил кьинилун байрам. 2096 шинал февралданул 16-лунни ЮНЕСКО-лул Генеральный конференциялий хӀукма бувссар миллатирттал мазурдил кьини барчадуллан. Му кьини баянбаврил мураднугу хъанахъиссар ниттил мазурдий гъалгъа тӀисса инсантал чӀяву хъанансса шартӀру сакиндуллалаву. 2000 шинай шинмай февралданул 20-цанни цалчин дунияллий барчадуллай байбивхьуссар ниттил мазурдил байрам. Муния мукьах мазурдихсса къулагъас дунияллий ххишалахьуссар. ООН-далул Генеральная Ассамблеялул хӀукмулин бувну, 2008 шин баянбувссар шалагу дуниялул мазурдил шинну. Байрам баянбаврил кьинину ккаккан дурссар 1952 шинал Бангладешнал шагьрули Даккалив Бенгали тӀисса цала маз паччахӀлугърал мазнуккалли буллалисса хӀукму кьамул баратӀий тӀалавшиннаращал демонстрациялин бувкӀсса студентал полициялул куллардащал ивтӀусса кьини. ЮНЕСКО-лул хъиривлаявурттал буслай бур цӀана дунияллийсса 6000 ва мазурди ва бачӀи литӀунтӀишиву чӀал къувхьуну. Мира хъиривлаявурттайн бувну, 2,5 мутталий ца маз бивкӀлай бур дунияллий. Ниттил мазурдил кьинилул ххичӀ лакрал миллатгу тӀайла дуклай бур лакку мазрал кьинилул байрамдалун халсдурсса давуртту. МахӀачкъала шагьрулул библиотекардал сетӀрал хъунмур филиалданийхьунни мунин халсбувсса ккуркки стол. Микку гьурттушинна дуллай бия Дагъусттаннал халкьуннал чичу Мирза Давыдов, «Дагъустан» гостелерадиокомпаниялул лакра редакциялул хъунама редактор Тамара Закарьяева, «Илчи» газетрал отделданул редактор Андриана Абдуллаева. Республикалул иттил мазрал учительтурал ассоциациялул лакку мазрайминнал модератор ПатӀимат ГӀялиевава МахӀачкъалаллал 16-ххил чиммурва 1 чиммур школалул дуклакки аьрчӀру. КӀуркӀкӀи стол тӀивтӀунни кӀуркӀкӀи стол хӀадур бувсса библиотекалул отделданул хъунмур Заза ХӀасановал. Салам, салам, кинаннан аьрчӀру ххирасса, хъамал и аргьал зузини. ХӀакьин жува бурубавтӀун МахӀачкъала шагьрул хъунмур библиотекалин. БатӀаврил мурагу хъанай бур жула ниттил маз, лакку маз ябаврин хас бувсса. Жун макӀулсса куццуй февраллалул 21 чиммур кьини хъанай дур, баян бувну бур Дагъусттаннал мазуррил кьинину. Жула Надир Хачилавлул увкуссар. Лакку чунал, лакку чунах, лакку мазрай къабувсса ихтилат шала жулва миллатрайн къаршину кӀура баллайсса ихтилатрий куну. Жула ниттил маз ябан аьркинссар, маз бакъахьурчан миллат бакъассар. Маз бакъасса миллат лахь-лахьвиссар, мархри бакъасса мурхьира къату. Гъалгъа тӀутӀира жулва лакку мазрай, жулва лакку маз бур хъинну нахӀусса, хъинну абадансса, хъинну нацӀусса маз. Ялагу жула хъунасса шаир Расул ХӀамзатовлул увкуну бивкӀссар. Гьунттиттул маз бухлаглай бухьурчан, на хӀадурссара хӀакьину ивчӀан куну. Махсаб пурттуву дуллай бур хъинну хъунисса давурри, интернетраву, инстаграмраву, фейсбукраву хъунисса давурри дуллай бур, бунугу хъинну къуркъану бур жулва лакку маз особенно. Ваня тигъунмай кӀуркӀкӀи стол бачин бувну бия гӀурус мазрай. Библиотекалул зузала бия лакрал миллатрал тарихрайва культуралия буслай. БавтӀутири инсантал ялун нанисса лакку мазрал байрамдалущал барчагу бувну лакку мазрал кьадарданул ялувсса пикрирду гӀялттӀубунни Дагъусттаннал халкьуннал чичу Мирза Давыдовлул. Хасну мунал маслигӀят бунни ваня тигъуннай укунсса кӀуркӀкӀи столлу миллатирттал мазурри тӀайла буклаккаву. Лакку маз кӀуллив ина лакку инсан. Лакку дурсу бур гӀурус мазрил гъалгъатӀи. Нанува жагьил бивкӀсан, гӀурус мазрил гъалгъатӀи сиртула миллатрал маз къабуцунна къабуциннис. Устав хъуйсса бунугуна къабуциннис. Потому что тула маз хъама бивкӀун, тула мазрил гъалгъатӀи сиртула, не ишхъитта угудунна къабуцан туцана пенугуна. Дуния чуга геннал мазрил гъалгъатӀи сиртула. Сатали тираргукунсса курпас. Дур просьба перед литературой, лакку маз ябанчини, лакку маз ша бейбишисса. Лакку маз бейбишисса. Нину бубур юрчӀащал гъалгъатӀи гӀурус мазри, цаммахъа кунну бур гӀурус маз. ЮрчӀах бур: пошла эта вещь, возьмите. Цаммахъа кунну бур гӀурус маз, гӀурус мазри юрчӀащал гъалгъатӀи бур. Ярминнал му цара ниттил маз, ниттил маз бакьин давудахъал, ниттил маз бакьин баву, му цара мину бакьин журналистса давур. ЮрчӀру, зун аьркӀикӀуннисса девушка. Ниттил мазняй азисса зун кинаннан мину хъур ххирарив? Да, да. Ххирарив? А бан ци мазри гъалгъатӀи бивкӀсса? Базунни. Лакку мазри. Агарда мину ххирасса духурча зун, зуй аьркӀисса, лакку маз хъур ххирарив. Нан усунукӀра вакӀантӀин, зун библиотекалул подарить бан бапӀантӀирусса, ци журналлу усунукӀра, ци усунукӀра, ве журналлу. Ве журнал цуманал чичантӀу. Ина дуклаки душкуш бакъа. Чичару. Чичару. Тузун цукунни маз лахьвинтӀисса, цукунни зун къуххунтӀисса зула лакрал шаиртаргу, зула лакрал культурагу, багьу-бизугу, ловгмургу, къанахъимургу, бучӀанкӀимургу, ва журнал къабукӀрайки. Ва антология бувкӀуссарив зун, тун хъинну кӀулли къабукӀуши. Велуттирду къабукӀуши, тун хъинну кӀулли. Ниттил мазрайсса личӀи-личӀисса шаиртурал шигӀрирду бувккунни кӀуркӀкӀи столдани дуклакки гӀурчӀалгу. Мирза Давыдов, «Ниттих». Ялуглайла хъинкъашай, ниттихачинсса махъру, я чичлай чичанкъашай, куртӀнивалайгу саххару. Чива махъмусил бакьин, бриллиантрал чӀулубан, чива ххира ниттиха, чил къабувсса шаммабан. Нину, навил хӀурматрин, ниттил маз хъинну лахьхьу, лакку мазраву дуссар Дадай вихсса тӀуччаву. Руслан Башаев, «КӀундини». Ияллал кӀудурсса лакку аьрщарай, кӀундив гьанбу кку-ккун дакӀ дигьалагай, аьлжанна кьичхьуну чирчусса щарнил, щалвава тулхиял хумар хьунбувай, щаллуну яхьусса щарнил суйсиман, цавагу хаттуща хъахьунсса рххибан, лащай аятраха абад лаьхъусса, цурдагу хуйзаннал зумату дурсса. КӀул ахъа авадан кӀундив иярча, кӀусса пикрир дацӀа кӀулщи дачӀращай, чарттая бис чаннал сягь дакӀних бичай, чурхавугу ххищай ца цӀакьлил парча. Вил кьисмат кьинирду, яллагь, кӀундини, тӀиминнуял гьакӀсса хьуннав гьунттими. Сугъри Увайсов, «Савур бусса кьимат». Савур бусса кьимат лавбучӀан мунил, цири махъли чӀайсса, цири бачайсса, гьайкаллу дунугу чарвитул чарил, чарттал гьанулия дагьнур хитщайсса. Бухлагай паччахӀтал, хантал бухлагай, духлагай лахъшиву, ханшиву, пурсру. Оьрмулул мугьалтул лаврсуну лагай, чӀумувая лугьи пашмансса дасру. Щулли мургу акьай, цӀумургу духщай, чӀун ларгун гьордува буркӀунттив бачай, муххар дихси бакьай, няхрагу акьай, цавай хуллурдугу, цавайннур кьукьай. Цири оьрмулуву абадун лекьсса, инсаннал аькьлува чавурай гьакӀсса. Махтум Газиева, «Лакку мас». Халлих каршантру лахлай, чарсри ратай душварал, ца-цамакь цал-цал лахлай, лахьяра лакку мас. Перхати чанна лавкьсса, саврунни цуртий кунма, зул дакӀнийли чӀяттисса, пасихсса лакку макьру. Буссагь лакравугу лак, пасихну жаббу вайсса, ниттил мазрал хазина, мазрай ницӀнуя бувсса. Агь, ниттил маз, лакку маз, тул талигь, тул шатщи вуй, ниттил накли щар аргьал, оттур дурчӀавун бувсса. Гьартарзану ванежу бусанну хасса передачалав. Мура байрамдалул кьинилунсса рутуллал миллатрал агьалийнансса хъуннасса бахшишну хьунни рутуллал ва оьрус мазрал муккузан буккаву. Мунил автортар бур филологиялул аьлмурдал доктор Алисултан Алисултанов ва филологиялул аьлмурдал кандидат Таисия Сулейманова. Муккузандалув бавтӀуну бур зуй азар ва макъ. Миву бур литературалул бахъассагу мумазурди вусса личӀи-личӀисса диалектирдал макъругу ва таржума дурну дур ва бувчӀин бувну бур маьна калимартдал ва учалардалгу. Жу буссарду цӀусса хаварду. Жу буссарду цӀусса хаварду.